Hello, krakkar, hello, everybody in the world. Já, nei, við erum bara á Íslandi núna. Ó, þetta ekki á internetinu? Já, en við eigum að tala íslensku okay. í þessu. Já. Við erum bara búin að vera svo mikið að streyma út allan heim, að stundum bara veitum við ekki hvaða tungumál við ætlum að syngja eða að tala. Orðin geðvægt heimsfræg, mm-hmm. við erum búin að vera inn í sóttkvínunum síðan í mars. Mm-hmm. Æ, okkur sagt að þetta ekki að vera, það var hérna samkundubann, eða eitthvað, samgöngubann. Nei, samkomu. Ó, já, ok, en allavega hana. Komu, saman. Við, svona. Já, allir að koma saman. Svona, við erum bara búin að vera hérna inni. Allt í góðu, allir hressir. En við erum morgun ógæslega góð með þessa tækni, við erum bara að læra ógæslega mikið á þetta, við kunnum ógæslega vel á þetta. Nú erum, við erum svona, það er svona takkar ás dóti og við ítum á og þá bara förum við, þá bara streymum á Facebook, við erum að vísu bara með, búin að vera að streyma á síðan okkar gaulólvar.is á Facebook. Núna vorum við sko af því við föttum að það var komin fyrsti sunnudagur aðventu og þá erum við oftast á skriðuklaustri. Að grílugleðjast. Þannig að núna er þið komin í grílugleði. Þannig að velkomin. Takk fyrir. Nei, við erum að segja velkomin við þau. Velkomin á grílugleði. Sko já, við erum búin að vera ógæslega mikið streyma. Við sko heldum við varum bara ná mikið út heim en við erum eiginlega bara með tvö like á síðan okkar yeah. annar er einna leppalúði svangur punktur 800 mm-hmm. og hinn er hérna gr punktur íla líka svöng punktur 200 þeir eru mjög duglega eitthvað, og það er oftast like bara rosla mikið þeir eru svöng eða hvar eru börnin já eitthvað. Hvar eru þið? Langar að hitta ykkur? Já. Eitthvað? Já. Og hey, eruð þið til í að hittast? Já. Við erum svo svöng. Mm. Viljið koma út að borða? Já. Við viljum bjóða ykkur í mat. Við viljum fá ykkur í mat. En við erum í sóttkví þannig við mögum ekki fara út, sko. Já. Þannig annars værum við alveg def búin að mæta á svæðið og já. Hitta aðdáendurnar okkar. Já. En við ætlum að byrja að taka lög fyrir ykkur. Það er náttúrulega að vera að taka sko grílulög já. og hressileika sko Já Ásum Þið kunni þetta þegar að syngja mér Þó kunni... við séum hér og við heyrum kannski ekkert í ykkur Þá viljum við samt að þið syngja þegar við finnum fyrir Og hennar okay. fyrsta lagi sem við ætlum að syngja heiti það á að gefa börnum brauð Já Að því það á að gefa börnum brauð mm-hmm. Það er eiginlega Já það er mjög mikið staðrend í þessu lagi Það á að gefa börnum brauð að bíta í á jólunum Kertaljós og klæðin rauð og klæðin rauð og klæðin rauð Svo komist þau úr bólunum Klæðin rauð og klæðin rauð Sveikjau Þetta er svo smitandi já, já. Væna flýs af feitum sauð sem fjalla gekk á hólunum. Nú er hún gamla gríla dauð, gafst hún upp á hólunum. Nú er hún gamla gríla dauð og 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 gríla dauð. Já, þetta er alveg satt. Gríla dauð og gríla. Gafst hún upp á hólunum. Það á að gefa börnum brauð að bíta í á jólunum Mænaljós og græðin rauð og græðin rauð og græðin rauð Svo komist þau úr pólunum Væna flýt af feitum sauð sem fjalla gekk á hólunum Nú er hún gamla gríla dauð, gafst hún upp á rólunum Nú er hún gamla gríla dauð og gríla dauð og gríla dauð Og gafst hún upp á rólunum yeah. Takk, takk fyrir. Takk fyrir. Og bara strax komið like frá gr.ila 200. Ég er svöng. Okay. Ok, gaman að því. Bara fá þér að borða. Já. Viltum við taka eitt lag?
í viðbót áður en við reynum kannski að ná samband við einhverja aðra álfa. Vegna þess að þú veist að það eiginlega svolítið svona einmanalegt að vera einna í sóttkví. Já, við erum líka æfa okkur að koma með svona, að hafa svona viðtöl og gesti. Já, gesti. Já. Svona gaulálfar í beinni. Já. Beinta heiman. Já. Heiman úr hellinum, já. Kósi hellinum. Já. Heiman, beint úr heiman og stofunni okkar, það sem við eigum heima. Já. Þessari stofu. Við lentum allan saman í sóttkví hérna. Saman í sóttkví, streymandi heiman og stofunni okkar, það sem við eigum definitely heima. Nú, og nú ætlum við að syngja annar lag að grýta sér dauð. Já. Og það þekki við held í öll. Og sko, ég mæli mig að syngja með. Já. Því það... Þú ætlar að byrja á því. Það ekkert skemmtilega heldur en að syngja með. Já. Nú er hún Grýla dauð. Hún gafst upp á að róla sér á róluvöllunum. Það vildi enginn gefa henni brauð. Og hún fekk engan frið fyrir öskuköllunum. Sem tæma þær öskutunnur, svo tómar í grýlumunnur. Sem tæma þær öskutunnur, á Grýla fær ekki neitt. Á endanum hún tók til bræðs að róla endalaust. Á öllum kraftum hærri en nokkur má. Og ennan hún var komin ofsa, ofsa hraða á. Steft hún takið flaugum loftin blá. Grýla hún ekkert upp á Esju. Hún sínum erum bara til í barnabókunum. Líka á leiðurum blaða. Til að hlæða fólk frá hærri og meiri kauprófum. En Grýla gamla steindauð og leppa lúði líka. Krakkar á ösku kallar, tæku þau á braut. Á endanum hún tók til bræðs að róla endalaust. Af öllum kraftum herri nokkur má. Og þegar hún var komin ofsa, ofsa raða á. Steft hún takju flaugun lofti blá. Grýla, Grýla, appelsína. Appelsína, Grýla, fíla. Appelsína, Grýla, fíla. Appelsína, Grýla, la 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 la. Appelsína, Grýla, la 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 la. Appelsína, en Grýla gamla steindauð og leppa lúði líka. Krakkar og esku kallar, ráku þau á braun. Á endanum og tók í bræðs að róla endalaust. Af öllum kröftum hærri nokkur má. Þegar hún var komin ofsa, ofsa hraða á. Dætt hún krakkjum flaugum loftin blá. Grýla, Grýla, appelsína. Grýla, fíla, kúka fíla. Grýla, la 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 la. Appelsína. Grýla, la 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 la. Kúka fíla. Grýla lalalala, appelsína, grýla lalalala, appelsína. Gott lag með rekkjusvínunum. Það eru kúkafíla í beinni. Það má, af því þetta er internetið, það má segja alltaf internetið. Það er ekki reyna til að banna. Já. Ok, ok. Takk fyrir, takk fyrir að klappa. Takk, takk, takk. Takk, svo maður gefa ykkur smá tíma til að klappa. Anda með nefinu. Sko, það er smá tæknilegurleika sem við lentum í, örðugleikar. Það var það að þegar við fórum í sóttkví, þá gleymdum við að láta dvalinn vita, sem er sagnaálfur. Og við erum semst búin að vera að reyna að ná sambandi við hann. Og við ætlum að reyna það núna af því að við söknum hann svolítið mikið og hann veit líka ekkert hvar við erum. Við sendum hann alveg bréf í pósti, fáðu þér Zoom! Já. En svo höldum við að bréfdóan hafi vilst. Þannig við ætlum að reyna að, maður sjá, hvernig virkar þetta? Ég eitthvað svona bíbúb. Já, manstu, þú gerðir að hana. Bíblub. Þegar við buðumst ekki að störu í heimsók, manstu. Bíblub, blíb, já, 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 hann steig yfir allt. Já. Störfætur hans, hann trampa ofan á tölunni, þessum er hún svona eins og vaff í laginu. Núna. Ok, blíb, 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 blíb
Dvalinn, halló! Dvalinn! Húhú! Hefur það eitthvað að gera? Halló! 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 Hvað gerði þið? Var svona rosalegu jarðskjálfti? Hann er hann, hann að þekki þig. Halló! Halló! Halló, heyrðu ég ykkur? Eru þið að næði lilla dækinu? Já, já. Nei, hún er að gæla alveg. Sæl og messi, akkur eru þið þarna? Akkur eru þið ekki hér? Sko, við fórum til læknis. Ég er hérna á skrýðuglasti. Já, við fórum sko til læknis og við spurðum hann hvort við værum með svona bórónaveiruna og hann sagði að það væri svo vond lykt á okkur að við ættum bara að vera í sótkví alltaf. Mm-hmm. Við máttum eiginlega ekki hitta neitt fólk, eða álfa, eða tröll, eða neitt. Nei. Ég tæði nú bara ekki fólk hér. Ég komur hérna, fyrst í sunnudagur í aðventu og ég ætla að koma hérna á skriðuglöldur eins og Skúli hafa bað mjög en það bara ekkert að gerast þér, það bara ekki sála. Ég bara allt voka á læs. Allt voka á læs. Og þið þarna í þessu lilla kassa. Já. Já, nei, við erum heima hjá okkur. Já, já, hallo. Það er ekki sem við sendum á þig. Já, já, þetta er svolítið sniðu. Ég sé ykkur bara ágjörlega. Já. Það virkar. Já, já. Hvernig er veðrið hjá þér? Já, ég lóta leitt skýta veður hérna í lóstanum. Já, eins og alltaf, það er alltaf skýta veður hérna. Já. Já. En hún amma þín, hvernig hefur hún amma þín það? Ó, hún er vonda giktir eins og alltaf. Já. Já, heldur vond. Við erum að heilsinni. Já, en það er, já, því, já, en hvernig, getið þið þá verið með grílugleðina í gegnum tækið eða? Já, við erum já, að reyna. Já, við erum sko, að líka bara að því gríla er dauð. Við vorum að spýkja sko tvö lög. Að gríla væri dauð. Er hún ekki örgulega dauð? Nei, hún er sko ekki dauð. Trellskessur kellingin. Hún er sko ekki dauð. Hvernig heldur að hún geti drepist bara svona? Hún er orðin mörg hundru ára gömul. Kom hérna með Ingólfi Arnarsinni. Hann kom með þetta óbyrmi með sér. Og það er nú sko orðin svolítið látt síðan. Hún er hrekkisvinnin að ljúga okkur. Öruglega. Öruglega, hún er sko, ég sé hana nú bara síðast í fyrra, varst þú ekki með mér áræði? Hvernig var það? Kom hún ekki hérna og nefnum hún? Já, nú manni, hún var hana, hún kom, hún reyndi að borða mig. Ljóti kallinn hennar hann að leppa lúði. Og ögn og ögn. Þannig að hann er nú sko skömminni skári heldur en þessir fyrri þarna. Þessi fyrstu, hann gustur. Hann var algjör óþveri og leppalúðinu bara hálftímiða við hann. En svo var hann náttúrulega Bóli, númer tvö. Ból og Gríla bæði hjón, börn er sagt þau finni. Þau er hafa sætan svona til svo og sá, já, til að háfarma fyrir hann að mömmu sína. Það er nú svo. En Gríla, hún át hann nú reyndar. Ói! Reykta! Já, og svo náði hún í að leppa lúða. Já, hann þekkjum við. Og er hann ekki búin að leppa lúða? Já, hann er nú leppa lúði, hann er með svo ljóta fætur. Já! Ljóta fætur, hann er með, já. Svo er hann alltaf í svo lélegum leppum, lélegum fötum, hann er illa klæddur og hann er ekki beinleins með svona tísku vitund. Nei, alls ekki. Já, þér lítur nú bara vel út þetta, já, í þessu kassa. Maður er nú búinn að fitna bín í sótkvinni, sann, sko. Það kennst nú ekki mikið út að hlaupa, sko, að maður leiði sér aðeins að það er það sem smá svona lakrís og brosökkur. Það sem finnum bara. Það sem finnum og getum stólið. Já. Já, tengil annað. Já. En hérna, hvar samt eru Ögn og Agnar Ögn?
Er það ekki hjá þér? Við ætluðum líka að tala við þær. Ögn og Agnarögn? Já, þú segir nokkuð. Hvar eru þær? Álfastelpurnar mínar? Það er alltaf að tína þeim. Það er ekki hér. Þær fara allan fjöndan. Þær eru alltaf að fara eitthvað. Þær eru kannski, já. Það náttúrulega stundum upp á tæki sem að fara í. Þær eru náttúrulega að fara og laumast upp í grýluhelli að stríða jólakettunum á þessum tíma. Það er daðra við ósköpin. Hvað er einlega í gangi með þessar stelpur? Já, ég veit það ekki. Maður er nú haldið að vera komnar af unglingsáraðunum að orðnar 130 ára. Já. Já, það eru nú bara kornungar enn með að við mig, sko. Það eru allir kornungir með við þig, allir. Já, kannski. Heyrðu, en ég er nú kannski svolítið smeykur það. Kannski ég bara verði að fara upp í brandsöxlina og kíkja hvort að sé eitthvað að sniglast í kringum hellinn. Já, viltu ekki láta okkur vita? Þeir á veist meira? Já. Ég get náttúrulega að ná samfændi með ykkur í gegnum þetta ef eitthvað fer úr skeiðis að. Já, við skulum hringi þig, eða sko við fyndu þær. Já, ég fer að reyna við þær, við lítið mér upp í brennstofslina og kíkja þér í bíluhendur og að tóa hvernig það er. Við hennum í okkar fólk tala við þitt fólk. Já, svo ekki. Við hringjum við þig. Þið hringið mig, já. Ég ætlum hvað eins að tralla fyrir börnin á meðan. Já, þess að meðan. Já, nú fyrir þér, það var bara svo. Það veifu. Ó, vorandi finnur hann þær. Já. Við ætlum að dreifa huga ykkar. Það er örgulega allt í lagi með þær. Það er örgulega bara einhvers staðar inn á skrifuklaustri eða eitthvað. Vonum að samt lenda ekki. Fengu þær ekki örugglega hérna sokkinn sem við gáum þeim í fyrra. Jú. Við gáum þeim sokka par. Já. Sitt kort sokkinn. Já, hægri sokkinn, báðar. Við erum sko ökonomísk. Svo ætlum við að gefa þeim seinni sokkinn núna. Þannig að þá geta þeir nota á báðar. Því krakkar, það er ennlega leyndamáli við jólaköttinn. Að hann má ekki geta mann ef maður fær föt. Mm-hmm. Þannig að ekki vera vanþakklátt fyrir mjúkan pakka. Mm-hmm. Því það eru bara foreldrar ykkar að bjarga ykkur frá jólakettinum. Mm-hmm. Og það þarf ekki að vera stórt, það getur líka bara verið sokkar. Já, einn sokkur. Eins og í Harry Potter, þegar Dobby. Já, eins og Dobby. Dobby. Já. Dobby, lík, Dobby. Dobby, Dobby. Nærður þessu vel. Dobby. Harry Potter. Ok, við erum að tala samt um jólaköttin núna. Jólaköttin. Jólapotter. Jólaköttin. Jólaköttin, ok. Við ætlum að syngja eitt lag jólaköttin. Ok. Alvarlegt. Það var nú Jórunn Viðar, vinkona okkar, sem er samt í þetta. Já. Þið kannist við jólaköttin, sá köttur var gríðarstór. Fólk vissi ekki hvaðan hann kom, eða hvert hann fór. Hann gleddi upp glirnurnar sínar, glóandi báðar tvær. Það var ekki heiklum henn að horfa á þær. Kamparnir beittu sem brotar upp úr bakinu krippa há. Og klærnar á loðinni löppa ljótt að sjá. Hann veifaði stjelinu sterka, hann stökk og hann klórað og gres. Og var í mist upp í dag eða út um nes. Hann sveimaði soltinn og grimmur í sárköldum jólasnæ. Og vakti í hjörtunum hroll á hverjum bæ. En Hjálma var umlega úti, var ungan samstundið svís. Allir vissu að hann veitti menn, en vildi ekki mís. Hann lagðist á fátæka fólkið
sem fjöllinga nýja spjör fyrir jólin og bastað og bjófið báust kjör. Frá því tók hann ætið í einu allan þess jólamar og á það svo oftast nær sjálft ef hann gat. Því var það að konurnar keftust við kappa og vefstól og rokk og prjónuðu litafarlegg eða lítinn sokk. Því kötturinn mátt ekki koma og krækja í börnin smá. Þau urðu að fá sína flýtt þeim fullorðnu hjá. Er kveikt var að jólakvöldið og kötturinn kæðist inn stóðu börnin bísperkt og rjóð með bökulinn sinn. Sum höfðu fengið svundu og sum höfðu fengið skó eða eitthvað sem þótti þar, en það var nóg. Því kisa mátt engan geta sem einhverja flíkina hlaug. Hún hvæsti þá heldur ljóð og hljóð á braut. En hún er veit ekki ekki, en auðnirði hennar föl. Ef allir eignuðs næst, einhverja spör. Þið hafi nú kannski í huga að hjálpa ef þörfiður á. Máski enn finnist einhver börn sem ekkert fá. Máske leiðina þín sem líða af ljóskorti heimsum ból. Gefi ykkur góðan dag og gleðileg jól. Takk fyrir, takk fyrir, takk fyrir. Takk fyrir. Já, hún stemning, er sko. rosa gott sko að fá bara eitthvað pínur inni. Eitt sokk. Mettling. Af því að við vitum ekki alveg hvort hann er ennþá til, en það er alltaf gott að vera bara viss. Já. Og þá. Mjög mikilvægt. Vegna þess að maður vill ekki lenda í því að vera bara út að labba í skafli. Nei. Og svo heyrist bara að gá. Hann er svo stór. Hann gerir ekkert, það kemur ekkert svona. Nei, þetta er ekki. Þetta er ekki krútla, þetta er ekki krútla kisa. Mjá, mjá, mjá. Hann segir það líka sko, hann segir sinni bara eitthvað. Mjá, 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 mjá. Af því hann er svo stór. Vá. Og búin að læra að tala pínu. Það er rosa langt síðan ég hef hitt hann sko, það er miklu steittra síðan þú hittir hann. Hættir að segja vá, hann segir mjá. Ég held að dvala þessi ennþá leita, þannig að við ætlum að taka eitt lag viðbót og prófa svo að ringja hann aftur. Þetta er lag sem að ég held svolítið upp á sko. Já. Þú mátt byrja á því. Þurfum að reyna að gera Grýlu pínu skemmtilega sko. Já. Því að stundum. Af því að hún átti alveg góða stundir. Krakkar, stundum virkar að svolítið svoleiðis. Að ef einhver er leiðinlegur og maður segir, hey, þú ert alveg skemmtilegur, stundum, mér veist þú alveg skemmt, þá verður viðkomandi stundum svolítið bara skemmtilegur. Mm. Því það er stundum hægt bara svona breyta fólki með því að segja, hægt að segja sig leiðinlegt. Og segja þessi skemmtilegt, þú ert alveg skemmtilegur. Sko, ef það væri ekki hættulegt, þá væri rosa gott að gefa Grýlu bara knús. Mm. En það er samt hættulegt fyrir börn. Það er kannski hægt að gera svona, hey Grýla, þú veist, eitthvað. Ef þess að við erum búin að gera. What's up Grýla, eða svona, Bluetooth 5, eitthvað Grýla, eitthvað. Bissufingur, Grýla. Bissufingur. Halló! Já. Eitthvað. Gera svona. Já. Já. Og hlaupa. Sveng! Sveng! Ef þið heyrið hann að segja sveng, þá hlaupið. En við ætlum að syngja skemmtilegt lag um hann núna. Hún deyr ekkert í þessu lagi. Hún verður allt í lagi með þig. Grýla heitir Grettin Mær í gömlum helli bíl. Hún unir sér í sveitinni við sínar ær og kýr. Hún þekkir ekki glaum, né klist, né gull lífsins fé. Og næstum eins og nunna er tón 900 ára sé. Ó Grýla, ó Grýla, ó Grýla í gamla hellinum. Hún sinni
sinnir engu öðrum nema elda nótt og dag og herðir þar hiski sitt með hreinum myndarbrag af allskins mat og öðru slíku eldar hún þar fjöll ofan í 13 jólasvein og 8-10 tröll Ó Grýla, ó Grýla, ó Grýla í gamla ellinum Já, já matseldin hjá Grýlu greiðir geysi mikið strekk Hún hrærir deig úr stórri slekku, slær hún buffu með Með járkalli hún brýðir bein og brýtir þau í mél Og hrærir skýr í stórri og sterkir steypur hrærir bjell Ó Grýla, ó Grýla, ó Grýla í gamla hellinum Grýla mikill matakur og myndi undra þig Með matarskóplum mokar alltaf matnum upp í sig Og ef hún greiðir á sér hárið er það mesta basl Því það reitt og rifið eins og ryggað víra drast Ó Grýla, ó Grýla, ó Grýla í gamla hellinum Og hjá þeim Grýl og leppa lúðið linnir kífinu Þó hann Grýli elski alli út af lífinu Eltir hana eins og flónd og ekki sé hún frí Í sælu vímu sama lagi syngur alla tíð Ó Grýla, ó Grýla, ó Grýla Ég elska bara þig Ó Grýla, ó Grýla Takk fyrir. Wow, áma, vindvél, reykvél, vindvél. Gamla því. Þetta var gett. Mér leið bara eins og verðum komin í Eurovision. Já, bara sko. Mér leið bara þannig. Halló, Emblei. Og halló, Einstæður. Það sendi okkur bara. Og Hallormsstaður og Eskifjörður. Og Borgarfjörður. Fáskursfjörður, Borgarfjörður, Eistra. Já. Nei. Og hana reiðafjörður og Seyðisfjörður og reiðafjörður og fellabær og allir fellahverfi og Djúpjór og Bálsbæður minn já Djúpjór okay. Deep Vogue já, shout out Vogue Deep Vogue eitthvað, Deep Vogue Nú ætlum við að reyna að ná samband aftur við Halló, ætlum sé komin? Ætlum kunni ennþá hvað hann er að gera? Hvað er að gera? Hæ? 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 Eru þið hæða? Hæ? Eru þið? Hvað er að gera þetta? Halló? Halló? Hvað er þetta að gera? Þetta virkar? Hvað ertu? Hvað ertu eiginlega? Ég vil ekki hafa hátt núna. Ég er komin upp í grillvöll. Og ég er ekki búin að sjá þeirra kvagnar ögn. Nei, því miður. Því miður og þannig að ég fór bara inn í hellinn. Varstu inn í vellinn? Já, ég hef aldrei komið hérna áður, ég hef aldrei svorað hérna innan en af því að þið eru með mér að þá þarf ég nú að fara inn ef við erum ekkert ekki sýntingu eða því þú þetta eitthvað Íti, hérna, sjö Hvað er það ekki? Býttu, er hún að elda? Hún er að elda, hún er dauð? Hann logar í potti, ég myndi potti hérna Það miðju gólfin í hellinum og ég þori nú eða bara ekki að gáa því hvort það sé eitthvað onni á hana sko. Hvað sagði þetta ekki onni á hana? Hvað er þetta þarna? Á, þetta er stór pottur. Þetta er þessu hotni. Það er alls konar eitthvað beinarus.
algjört ógjöð. Hæ? Haldið það sé? Já, það er greinin orðið eitthvað mat, það lítið hérna hjá þeim. Hæ? Svo hann er fletir, held ég, eitthvað, það er þetta ljöldið, svo ekki þarna. Hvað er þetta bælið hennar? Hvað er þetta? Einhver sofandi? Ég veit ekki hvað þetta er. Þetta er skó. Þetta séu leifar af einhverju manni. Nei. Já, hérna. Ferðamaður? Ég veit ekki hvað þetta er sko. Ég held að þetta er að fara út úr hellinum. Það er ekki sniðum að vera hann sko. Þetta er ekki... Nei, hvað er ég? Ég heyrði í jólakettinum. Ha? Nei. Við vorum að segja. Kekstu gjörga sokkin frá okkur? Þetta ekki nýjum fötum. Nei, svo heyrði ég hvað umgang. Æ, óskuð þegar ég er svangur. Og það sem við erum búin að ganga í dag. Það sem við erum búin að þvæða. Við byrjum vatna í okkur. Og niður að sjó. Og ekkert að hafa. Og beinið í pottinu, sjáðu grilla, það er ekki kjöt urða á þessu. Nei. Æ, aumur mig. Svona lúði minn, við fundum þó gömlu skóna hans Bjarna. Já, hver það gerðum við. Hver veit ekki hægt að sjóða þá, þó veit ég það ekki. Ég er svo svangur. Hér er fóturinn á kallinu þannum árið, það er ekkert þar að hafa lengur. Skraufður, skraufður. Skraufa fullt og vísið. Leipari og ekki tutla á þessu. Ég er svo svangur. Engin börn, hvergi nokkur staðar. Þetta er steinhætti. Það mætti halda að vera komið svarti dauði aftur eða stóra bóla. Eða stóra bóla. Æ, aumur mig. Hvergi fólk, ekkert að hafa, ekkert að geta, ekkert að gera, ekkert að... Finnurðu eitthvað grilla? Ha? Finnurðu eitthvað? Leppalúði, finnur þú eins og ég ormalikt? Aðeins finn ég votta fyrir því á. Það er engin dalt í pottinn. Ekki er það í pottinum, ó nei. Ekki er það túristaræfillinn, ó nei. Reynum að ganga á lyktina. Leppalúði, sterkari hérna. Finnur hana. Er þér hérna ykkur inni? Gáðu. Inn í vegginn, bak við grjótið. Ég finn ekki neitt. Finnur ekki neitt. Æ, aumur mig. En lyktin, nefnilega þig. Finnur þig? Já, ég finn hana. Hún verður sterk. Það er svo svöng. Það er svo svöng. Hvað er þetta? Er hægt að borða þetta? Er þetta ekki fólk? Ha, jú! Einhverju álfar? Já, segjá. Hald er nú dóti til. Við erum lífnir! Kíktu á bak við þetta. Er fólkið þar? Við erum bara hér á Fáskursfirði. Núna. Góðið. Þú er ekki hægt að fá smá bitna líka. Ég held hann hafi náð að sleppa. En það er samt allt í... Krakkar, það er allt í góðu. Sko, það er allt í lagi með hann af því að þau eftir að fatta hvað hann er gamall og seigur. Já, og líka pínu svona rakspíralikt á honum. Já. Það veist, hann er svona eins og sumir sem eru komnir yfir 300 árin. 450 árin þig. Sýnir það svona, aðeins svo mikið. Old Spice. Og very old spice. Mjög old spice og að ríkulega að því. Hann kaupir það í svona 5 lítra dunkum. En vá hvað þau voru ljót. Tís. Þau voru sko næstum eins og
í þannig kvæðinu. Já, hérna. Þetta ekki grílu. Já, það er lýsing á henni og það er eiginlega alveg eins. Ég þekki grílu og ég hef hana séð. Hún er sig svo ófríð og illileg. Hún er bæði ófríð og illileg með. Hún er svo ófríð að höfuðið ber hún þrjú. Þó er ekkert minn en á miðaldra. Þó er ekkert minn en á miðaldra kú. Þó er ekkert minna og það segja menn að hún hafi augnaráðin í hverju að hún hafi augnaráðin í hverju þrenn að hún hafi augnaráðin eldsglóðum lík kinnbeinin kolgrá og kjaftin eins og kinnbeinin kolgrá og kjaftin eins og tík Kinnbeinin kolgrá og rútsnefið hátt. Það er í átján hlykkjunum þrútið. Það er í átján hlykkjunum þrútið og blátt. Það er í átján hlykkjunum en hárstríið hart. Ofan fyrir kjaftin tekur klebrótt. Ofan fyrir kjaftin tekur klebrótt og svart. Ofan fyrir höku taka tennutna tvær. Eyrun hanga sex saman sítt ofan á eyrun hanga sex saman sítt ofan á lær. Eyrun hanga sex saman sauðgrá á lit. Hökuskeggið hæru skotið heilfullt af hökuskeggið hæru skotið heilfullt af nit. Höguskeggið hæru skotu og hendurnar þá stórar eins og kálfskrof og kartnöglur stórar eins og kálfskrof og kartnöglur á stórar eins og kálfskrof og kolsvartar þó nógu er hún lenda breið og þrifleg nógu er hún lenda breið og þrifleg þjó Bæði saman? Já Nóu er hún lengda breið og lærleggja há Njólafætur undir og nakkörtur Njólafætur undir og nakkörtur á Njólafætur undir og kolsvörtum kvið Þessi þykir grálundu grátbörnin Þessi þykir grálundu grátbörnin við Bæ Stund. Gríla. Stund. Yeah, gríla. Kissve. Skita fíla. I was made for grilling you, baby. Eitthvað? Gríla. Já, þetta er alveg, þú veist, við eigur von okkar að dvalinn sé. Það sem er erfitt náttúrulega fyrir okkur líka er bara það að sko við erum ekki á staðnum. Af því oftast getum við bara sungið Bjartur yfir Betlehem og það bara syngja allir með og þá bara fer hún og hún bara nei, sálmur og svo bara fer hún Vá, wow, ég hugsa bara eitt sem gæti virkað ef að þið syngjaðu öll saman Já. Og bara þú veist og út allt bara á austurum yfir alltaf allt austurland wow. Og Fljótsdalinn og hún bara Hún bara og hún hvergi örugg Að því að bara allstaðar einhverju krakkar að syngja. Ok, prófum það. Prófum það. Eigum við að syngja Bjartir yfir Betlehem, er það ekki, það er svona jólala sem virkar. Já. Það er inn í A. Bjartir yfir Betlehem blikar jólastjarna Stjarnan mín og stjarnan þín, stjarna allra barna, var hún áður vitringum, vega ljósið skæra. Barn í jötu borið var, barnið ljúfa kæra. Þá getum við að sungið.
Víða höfðu vitringar, vegi kannað hljóðir, fundið sínum ferðum á fjölda margar þjóðir. Barst þeim allt frá Betlehem, blikan undur skæra, barni jötu borið var, barni ljúfa kæra. Hún er að allir syngja með og bara kalla. Barni gjafi báru þeir, blítt á englar sungu, lausnaranum lístu þeir, lofgjör drottni sungu. Bjart er yfir Betlehem, blikar jóla stjarna, stjarnan mín og stjarnan þín, stjarna allra barna. Ég má syngja eitt jólalag viðbót og sjá hvort þau hérna, hvort það virki. Ég má syngja eitt viðbót. Ok. Hvað ég má taka? Ég má syngja bara svona, bara vona að það virki, bara hérna, nú að Gunnar Níelskonum, prófið það. Ég held að hún þoli það ekki, sko. Nú er Gunn á nýju skónum, nú er að koma jól. Siggi er á síðum buxum, Sol á bláum kjól. Sol á bláum kjól, Sol á bláum kjól. Siggi er á síðum buxum, Sol á bláum kjól. Og svo kísvar, kís er eitthvað órótt líka, upp er brokkandi. Ilmurinn úr eldhúsinu er svo lokkandi, er svo lokkandi, er svo lokkandi. Ilmurinn úr eldhúsinu er svo lokkandi. Jólatréð í stofu stendur, stjörnuna glampar á. Kertin standa á grænum greinum, gul og rauð og blá. Gul og rauð og blá, gul og rauð og blá. Kertin standa á grænum greinum, gul og rauð og blá. Ok. Nú held ég einhver... Glæsilegt hjá okkur, krakkar, glæsilegt. Yeah. Og allir fullorðnu, allir sem að sungu með. Ég held þetta virki, þetta hlýtur bara að virka, þetta verður að virka að ég var að reyna. Já, próf. Halló? Ég get ekki hótt. Svalinn, ertu á mengst þar? Halló? Please. Svalinn, ó, hei, ó. Já, ég hefði þetta. Er allt í lagi með þig, vinur minn? Hvernig slæst? Ég hefði nú ekki að hlaupa. Ég var aldrei að hlaupa svona rátt á ævinni. Og þá var ég nú orðið saman. Vá, þú er hrætt, sko. Ertu rosalega duglegur. Ég rétt náði að sleppa frá því þetta. Og svo þarf ég náttúrulega að laumast aftur inn í hellu til að sækja kassan litla. Ég geti séð ekki aftur. Já, ég sé síma. Skjóðski, þetta er það, ég væri bara búin að geta hann og geta ykkur. Nei, við erum ekki inn í kassanum, Dalinn. Við erum heim í stofu, okkar stofu. Já, ég skil ekki þessa tækni. Ég skil bara ekki þessa tækni, en ég hef ekki ennþá fundið ögn og agnarögn. Ég hef ekki þeir frá þeim. Hvað heldur það að séu? Ég hef þetta ekki, ég verið að vona að séu bara komnar upp í klosturhæð. Ég ætla að laupa áfram og upp í klosturhæðina. Hlauptu, þú getur þetta. Gangi vel. Hann er rosalegur. Veistu það, ég er nokkuð viss um að þið hafi hjálpað. Eða sko við og þið. Af því að við áttum hugmyndina. Við erum alltaf... stjörnur, sko, við erum bara svo auðmjúk. En við hefum ekki getið gert þetta án ykkar, sko. Ég held líka að
dvalinn sé sprettharðasti gamli álfur sem ég nokkuð tíma kynst. Hann er ótrúlegur, sko. Hann er alltaf líka bara að hlaupa upp á klausturhæð og niður aftur og eitthvað sem getur ekki bara verið heima og horta á Netflix. Þú veist, getur ekki bara slakað á. Hann er alltaf bara eitthvað, ég ætla að vera með járnmanninum í ár og svo bara eitthvað þegar hann hjólar og hleypur og syndir. Já, svo gleymir hann því samt að því hann er ekki, þú veist, hann er ekki á samfélagsmiðlum þannig hann sér aldrei hvenær hlutinir eru. Nei, hann en hann æfir sig alltaf. Hann syndir allt lagafljótið, allan lögin, hann keyrir aldrei eða labbar á Egilsstaði í búð, hann bara syndir það, svo hjólar hann til tilbaka, kaupir alltaf hjól. Já, það finnur bara hreindýr eða eitthvað. Já, hjólar á hreindýrinu. Já. Og það eitthvað, og hann eitthvað, brjálar. En vá hvað var gott. Vá hvað var gott bara að sjá hann og ó, ég bara eftir mig, sko. Ég vona bara að við fáum bara skilaboð frá honum um að Ögn og Agnúrögg sé í lagi. Ég held, En til þess að klára þetta, þegar þetta er nú orðið alveg ágætis. Dagskrá hjá okkur, sko. Það ætlum við bara að þakka fyrir okkur með því að syngja kannski tvö lög viðbót og svona lög sem að þið geti kannski bara sungið með ungir sem aldnir, sem eldgamlir allir eldgamla álfarnir líka og eldgamla fólkið Tilbúin Jólasveinar gangum gól með gildan staf í hendi Móðir þeirra sópar gólf og flengir þá með vendi Upp á stól stendur mín kanna Nýju nóttum fyrir jól þá kem ég til manna Upp á stól stendur mín kanna Nýju nóttum fyrir jól þá kem ég til manna Einu sinni enn, tilbúin Jólasveinar gangum gólf með gildan staf í hendi Móðir þeirra sópar gólf og flengir þá með vendi Upp á stól stendur mín kanna Nýju nóttum fyrir jól þá kem ég til manna Upp á stól stendur mín kanna Nýju nóttum fyrir jól þá kem ég til manna Tja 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 Já Brjóta, begla. Vel gert hjá okkur. Frábært. Við vorum sko alltaf að raða og raða. Já, það er svona mikilvægt. Og vorum þetta gátt við bara að tekja rátt. Raða, nagíla, raða, eins og lægir. Já, já. Svo er eitt lag í viðbót sem við okkur langar að byggja ykkur um að syngja með okkur. Það er hérna bráðum koma að blessa jólum vegna þess að ef við viljum tryggja okkur fyrir því að Grýla komi ekki, þá þarf maður að syngja bráðum koma að blessa jólum, eða ekki? Jú. Af því að það verður bara. Og við byggjum rosalega vel að heilsa í alla leikskólana og öllum öfunum og ömmunum sem að þekkja Grýlu. Og mömmunum og pöppunum sem að lettu kannski stundum í Grýlu. Kannski voru óþekk. Spurjiðu bara. Já. Spurjiðu pabbika hvort að hann hafi einhvern tímann verið í skóla hjá Leppalúða þegar hann var afleiðsingakerri. Já. Hann átti smá feril. Já, ó, við mjögum. 80 og eitthvað. Já. Já, 90. Já, þannig að fyrir austan, sko, sérstaklega. Hann var svolítið vansæll þá. Já. Erfitt starf, alveg syngja kennari. En við ætlum að syngja bráðkom þessu. Bráðum koma blessuð jólin, börnin far að laka til. Allir fá þá eitthvað fallegt í það minnsta kert og spil. Kert og spil, kert og spil, í það minnsta kert og spil. Hvað það verður veit nú enginn vandi er slíkt að spá. Eitt er víst að alltaf verður ákaflega gaman þá. Gaman þá, gaman þá, ákaflega gaman þá. Jó! Þetta er nú aldeilis búið að vera næs, krakkar.
Við viljum bara þakka ykkur æðislega fyrir að vera með okkur og við höldum bara áhrum að vera hérna í sóttkví og taka þér rólega. Vonandi fáum við samt að fara aftur upp í helli bara fyrir jól. Já. Við getum verið með fyrst. Hlökkum mikið til að sjá okkur aftur á næsta ári ef að það verður ekki eitthvað annað COVID eða eitthvað. Nei. Það verður bara rosa gaman. Verður bara gaman. Næsta ári verður skemmtilegt. Sama hvað gerist, verður gaman. Saman, að það rýma. Gaman saman. Já. Ha. Mjög skrýta að segja banka hjá okkur. Verðum nú ekki hérna, hver allir. Ég var ekki að banka neitt, sko. Þannst þú, þú getur harkalega bankað. Þetta getur, þetta nei. Við þurfum að fara í félunum. Kom aftur. Sko, hún geti verið grilla, hún geti hafa fundið út, hún geti hafa rakið, kannski er hún barni tröll. Ég minn. Við þurfum að fara í félunum. Hefðu, við bara já. Sjáum skakkar. Já. Bless. Já. Hvert að fara? Ég fer undir borðið, já. Þú fer undir jólatréð.